Λοιπόν, να πω δύο λόγια για το Δήμο μας. Το Δήμο μας ιδρύθηκε σαν Δήμος το 1923 από Έλληνες οι οποίοι ζούσαν στη Μικρά Ασία, στην Τουρκία και εκδιώχθηκαν και ήρθαν στην Ελλάδα. Ήταν περίπου 1,5 εκατομμύριο πρόσφυγες που ήρθαν στην Ελλάδα. Για τις αρκασικά προσφυγές. Το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό της δικής μας πόλης είναι ότι ήρθαν σχεδόν από όλες τις πόλεις της Μικράς Ασίας. Δηλαδή ο Δήμος της Νέας Σμύρνης ήρθαν από τη Σμύρνη και πήγαν εκεί. Εμείς έχουμε από όλες τις πόλεις. Και γι' αυτό το λόγο έχουμε και πάρα πολλούς συλλόγους που αντιπροσωπεύουν τα χωριά της πόλης εκείνης της εποχής. Η πόλη μας ήταν το μεγαλύτερο ίσως κλωστοϊφαντουργικό κέντρο της Ελλάδας. Υπήρχαν πάνω από 11 εργοστάσια μέχρι τη δεκαετία του 80, στα οποία έχουν πάνω από 500 εργαζόμενους. Όταν μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, άρχισαν αυτά τα εργοστάσια να κλείνουν γιατί οι εισαγωγές από το εξωτερικό ήταν ελεύθερες. Και αυτή τη στιγμή δεν λειτουργεί κανένα μεγάλο εργοστάσιο. Επίσης, μια μεγάλη αλλαγή που έγινε στην κοινωνία μας και στην οικονομία τα τελευταία χρόνια επίσης είναι ότι ενώ ήμασταν ένα από τα μεγαλύτερα εμπορικά κέντρα και λόγω της οικονομικής τραγωδίας αλλά και από το γεγονός ότι σε κοντινές περιοχές γίνανε πολυκαταστήματα. Έχουμε μια σημαντική πτώση της εμπορικής δραστηριότητας. Η πόλη μας κατά το παρελθόν και στην κατοχή με τους Γερμανούς αλλά και αργότερα έχει αναπτύξει λαϊκούς αγώνες. Και την Κυριακή γιορτάζουμε την εκτέλεση κάποιων ανθρακορίχων από τους Γερμανούς γιατί θέλουν να κατασύρουν το κίνημα της αντίστασης. Αλλά και τώρα και τα προηγούμενα χρόνια και τώρα υπάρχει ένα έτσι κίνημα ανεπτυγμένο απέναντι απέναντι στην πολιτική, στο μνημόνιο, στην Τρόικα. Λοιπόν, η πλειοψηφία της διοίκησης του Δήμου ανήκει στις αριστερές δυνάμεις και πρώτος στόχος που έχουμε αυτό το διάστημα είναι να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τον κόσμο να αντιμετωπίσει αυτή την κατάσταση που υπάρχει. Invitó al alcalde y a todo su equipo, a los periodistas. Para nosotros es un gran honor venir a visitar. Especialmente en un momento donde se conmemora un hecho histórico para el municipio, ¿no? Pero también dentro del
un proceso muy complejo que vive el Μια país. διαδικασία πολύ πολύπλοκη που ζει αυτή τη στιγμή η χώρα ολόκληρη. Cuando escuchamos la lucha, por ejemplo, que está dando este municipio, su alcalde, Όταν sus ακούμε για τους αγώνες autoridades, που δίνει παραδείγματος χάρη αυτός εδώ στο Δήμο, su pueblo, ο λαός του, όλες οι αρχές δημοτικές, por resistirse a la imposición de medidas muchas veces de carácter inhumano. το να αντισταθείς στην επιβολή των μέτρων και το ότι είναι ένα σε χαρακτήρα πολύ όχι ανθρώπινο, απάνθρωπο. Venezuela y América Latina se siente plenamente identificado. Νιώθει πάρα πολύ κοντά σας σε όλο αυτό. Nosotros sabemos que ustedes están muy cercanos ya probablemente a un proceso electoral. Είσαστε πολύ κοντά στις εκλογές. Después de haber pasado este periodo de ruptura del hilo democrático, pudiera decir uno, del país. Τις πτώσεις μάλλον της δημοκρατίας, μια περίοδο περίεργη. Y ayer apenas de una serie de reuniones que hemos venido teniendo con algunos sectores que a nivel nacional también tienen una percepción de que esta crisis se pudiese afrontar de otra manera. Ισχύει η αντίληψη ότι αυτή η κρίση μπορεί να αντιμετωπιστεί με έναν άλλο τρόπο. Hemos estado tratando Έχουμε προσπαθήσει και ακόμα de llamar la atención de los distintos sectores helenos de que ven América Latina. Να τραβήσουμε την προσοχή κάποιων τομέων ιδιωτικών που μπορούν να έχουν σχέση και με την Λατινική Αμερική. Nuestros países pasaron por una crisis muy parecida a la que está viviendo Europa en este momento. Con la única diferencia que no teníamos una moneda única. Con esto no queremos decir que nuestra crisis es igual y que las respuestas pueden ser las mismas. Pero que sí sería importante conectar a la nación, al pueblo, a la visión política del país, a una realidad por la cual vivió América Latina. Por eso nosotros hemos estado tratando de hacer esfuerzos. Sabemos que el tiempo es muy corto, pero sí nos hubiese gustado mucho tener la oportunidad, por ejemplo, de acercar a un joven político heleno que ha hecho un planteamiento de mirar hacia América Latina, de ver el ALBA, de ver a UNASUR. Y hay interés de hombres como el presidente Chávez, el presidente Rafael Correa, del Ecuador, la presidenta Cristina Kirchner de Argentina, de tener la oportunidad de transmitir la experiencia de nuestro pueblo ante crisis tan severas como la que está viviendo Europa y la República Helena. Porque además tenemos la experiencia de saber lo que es que el Fondo Monetario Internacional que el Banco Mundial metan las manos dentro de los países. Porque lamentándolo mucho, sus intereses no son los intereses de los estados, de los pueblos. Ellos representan los intereses de las transnacionales
económica de las grandes empresas del των mundo, μεγάλων επιχειρήσεων, de los των μεγάλων grandes εταιριών, bancos. των μεγάλων τραπεζών του κόσμου, y, πολυεθνικές. y de una otra manera someten a condiciones Υποδουλώνουν σε συνθήκες muy difíciles πολύ δύσκολες a los pueblos τους λαούς de una manera y con un discurso muy antiguo και με έναν τρόπο που προσπαθούν να το επιβάλλουν πολύ αρχαίο, πολύ παλιό, donde όπου las ganancias se dirigen a los grandes capitales μόνο στα μεγάλα κεφάλαια y las pérdidas se dirigen hacia los pueblos. και αυτά που μένουν τα απομεινάρια στείλονται στο λαό. Y por eso nosotros hemos estado tratando, sabiendo que el tiempo es muy corto y que Προσπαθούμε, γνωρίζοντας ότι ο χρόνος είναι πάρα πολύ μικρός, de transmitir nuestra να experiencia. μεταδώσουμε τις εμπειρίες μας. Y en el caso específico de Alexis Tsipras, Και στην ιδιαίτερη περίπτωση του Αλέξη Τσίπρα, hemos estado tratando έχουμε προσπαθήσει de transmitir nuestra να experiencia, μεταδώσουμε την εμπειρία μας. que fue difícil. Είναι δύσκολο. Cada uno de nuestros países la afrontó de manera Η χώρα distinta. μας το αντιμετώπισε με διαφορετικό τρόπο. Venezuela Η Βενεζουέλα es un país que είναι μια χώρα rápidamente se resistió a la crisis, που a las γρήγορα propuestas αντιστάθηκε στις προτάσεις del Fondo Monetario Internacional y reaccionó contra esto. και αντέδρασε. Eso es conocido como el Caracazo. Αυτό είναι το γνωστό Καρακάσο. En aquel momento el gobierno de turno reaccionó violentamente contra la protesta social Η κυβέρνηση αντέδρασε πάρα πολύ σκληρά. y en 3 días dejó más de 5.000 muertos. Είχαμε περισσότερα από 5.000 νεκρούς. Eso abrió el camino Αυτό άνοιξε τον δρόμο por el cual hoy transita για αυτό Venezuela, που ζούμε τώρα. de la Τη revolución μετάβαση που bolivariana. περάσαμε. Την επανάσταση, την Βουλγαρική επανάσταση. Ecuador Το Εκουαδόρ es un país είναι μια χώρα, que Rafael Correa es un economista είναι ένας οικονομολόγος, socialista, pero formado en los Estados Unidos, que conoce muy bien cómo γνωρίζει funciona πάρα πολύ καλά πώς λειτουργούν el corazón del sistema η καρδιά capitalista του καπιταλιστικού συστήματος y hizo todo un replanteamiento de renegociación de la deuda και έχει ανακατασκευάσει que no fuera traumático para su pueblo. για τα ισοφυλές που είχαν, για τα χρέη που είχαν, που δεν ήταν τόσο δραματικό για τον λαό του, δεν είχαν τέτοιες επιπτώσεις. Y el tercer caso argentino Και η τρίτη περίπτωση είναι Αργεντινή, fue un caso ήταν μια que περίπτωση le pasó lo que le está pasando a la República Helénica. συνέβη αυτό που συνέβη και εδώ, που συμβαίνει και εδώ στην Ελλάδα. Entró el Fondo Monetario Μπήκε το Internacional, Διεθνές Νομισματικό entró Ταμείο, el Banco Mundial, μπήκε η Παγκόσμια Τράπεζα, se apoderaron de absolutamente todo. τους πήραν τη δύναμη όλων. Argentina era uno de los países más desarrollados de América Είναι μια από τις πιο Latina ανεπτυγμένες χώρες της Λατινικής Αμερικής y llegó a ser uno de los países και έγινε con una de las economías más μία deterioradas από τις χώρες rápidamente en πιο América Latina. φθαρμένες οικονομίες της Λατινικής Αμερικής. Llevó a su pueblo a una condición de miseria. Κατάντησε το λαό του σε μία μίζερη. Privatizaron absolutamente todo. Κλείσανε τα πάντα σχεδόν. El país quedó en la bancarrota. Φτώχευσε. Por supuesto, después de que estas instituciones quiebran a los países, se van. Αυτοί οι θεσμοί σίγουρα πτωχεύουν τις χώρες και μεταφέρουν. Tienen lo que quieren, Έχουν αυτό που θέλουν, que era su dinero. τα λεφτά τους. Y eso fue lo que ocurrió en Γι' Argentina. αυτό είναι που συνέβη στην Αργεντινή. Después vino Μετά ήρθε el presidente Néstor Kirchner ο πρόεδρος Νέστορ y Κίρσνερ hizo un planteamiento και έθεσε de recapitalización del τις Estado. βάσεις της ανακεφαλαιοποίησης. En un momento donde nadie Σε creía en μια στιγμή που Argentina, κανείς δεν πίστευε στην Αργεντινή. a diferencia de lo que pasa en Σε Europa hoy, διαφορά με αυτό που συνέβη στην Ευρώπη, Sudamérica apostó por Argentina. η Νότια Αμερική Sudamérica
apostó por Argentina. Sudamérica. Νότια Αμερική, απostó, Por Argentina. στοιχημάτισε για την Αργεντινή. Y toda Sudamérica trató de ayudar a comprar los bonos argentinos que nadie los quería comprar. την Αργεντινή που κανείς δεν ήθελε. Y rápidamente, en menos de Σε λιγότερο από 12 años, 12 Argentina nuevamente está είναι πάλι como uno de los países con mayores fortalezas económicas de la región. τις μεγαλύτερες οικονομίες της περιοχής. Y él rápidamente se ha venido recuperando el nivel Επανέκτησε το επίπεδο del Estado social de la του Argentina. κοινωνικού κράτους της Αργεντινής. Por eso para nosotros Γι' αυτό για εμάς es doloroso μας πονάει. ver como uno de los pueblos más hermosos del mundo, Βλέπουμε πως ένας λαός, ένας από τους πιο ωραίους λαούς του κόσμου, uno de los pueblos que más le ha aportado λαούς που έχει en συνεισφέρει humanismo περισσότερο στον ανθρωπισμό, a este mundo, στην ανθρωπότητα, σε αυτόν τον κόσμο, es sometido a todo este proceso, έχει υποδηλωθεί σε όλη αυτή τη διαδικασία, inclusive por sus propios vecinos. συμπεριλαμβανομένους και τους ίδιους τους γείτονες. Por esa razón, Γι' αυτόν τον λόγο, para nosotros es tan importante για εμάς είναι τόσο σημαντικό la visita de hoy, η σημερινή επίσκεψη. porque entendemos que Καταλαβαίνουμε, este es un municipio αυτός εδώ είναι ένας Δήμος, que la resistencia που a η todas αντίσταση estas σε medidas σε όλα αυτά τα μέτρα las ha llevado más allá σας del έχει προχωρήσει discurso. πολύ πιο πέρα από τη συζήτηση. Ha hecho un esfuerzo por demostrar Έχει καταβάλει προσπάθειες για να δείξει que antes de los números de una cuenta bancaria está la calidad de la vida de sus ciudadanos. πριν από τα νούμερα ενός τραπεζικού λογαριασμού είναι η ζωή του πολίτη. Por esa razón les agradecemos a Και γι' αυτόν todos τον λόγο σας que nos hayan ευχαριστούμε recibido. που μας δεχτήκατε, μας υποδεχτήκατε. Por eso cuando me dijeron que la reunión iba a ser el 23 me dio mucha lástima. Όταν μου είπαν ότι θα γίνει στις Και 23 no του μήνα η συνάντηση, με λύπησε πάρα πολύ. Y ayer estando en una reunión Και χθες όταν ήμουν σε μια συνάντηση, logramos que volviésemos a retomarla y pudimos hacer la reunión hoy. τα αποδογυρίσαμε λίγο για να μπορούμε να παρευρεθούμε στη σημερινή συνάντηση. Nosotros, la Venezuela participará en las actividades que ustedes tienen programadas. Θα συμμετάσχει στις δηλώσεις που έχει προγραμματίσει. Yo lamentando mucho el domingo viajo en la madrugada para Caracas, Δυστυχώς την Κυριακή εγώ ταξιδεύει για τη Βενεζουέλα, για το Καράκας. pero el equipo de la embajada estará Αλλά η ομάδα presente της πρεσβείας θα en el είναι acto παρούσα de la entrega floral por στην parte κατάθεση Στεφάνων, del pueblo venezolano, pero no solo en nombre del pueblo εκ μέρους venezolano, του βενεζολάνικου λαού, αλλά όχι μόνο του βενεζολάνικου λαού, en nombre del ALBA, en nombre de UNASUR, en nombre de América Latina y el Caribe. της Λατινικής Αμερικής και της Καραϊβικής. Y por supuesto Και σίγουρα quisiera aprovechar la oportunidad θέλω να υποφεληθώ της ευκαιρίας. para considerar este el momento del inicio Την αρχή, de una relación que esperamos que sea muy intensa. μια σχέση που πιστεύουμε ότι θα είναι πολύ, θα έχει συνέχεια. Primero quiero entregarle un pin de nuestra bandera de alcalde con la bandera Την helénica. καρφιτσούλα που είναι η φιλία μεταξύ της Ελλάδας και της Βενεζουέλας, τις δύο συνόλες. Cuando el concepto del helenismo nació, Όταν γεννήθηκε η αντίληψη του ελληνισμού, se consideraba que no se trataba de que el heleno tenía sangre griega. θεωρήθηκε ότι ο Έλληνας, ότι ο Έλληνας δεν είχε ελληνικό αίμα. Y se suponía que el helenismo era Υπέθεταν ότι el que conocía y amaba la cultura helénica. αναγνώριζαν Έλληνα αυτόν που αγαπούσε και που σκεφτόταν με τον τρόπο τον ελληνικό. Y Venezuela, su constitución y su proceso político, podríamos considerarnos helénicos también, porque realmente con gran placer hemos tratado de ir difundiendo los principios humanistas
que dieron σε όλο τον κόσμο el τις nacimiento αρχές, a lo que inclusive somos hoy, una república. εμείς αυτό που είμαστε σήμερα το οφείλουμε στις αντιλήψεις τις ελληνικές. Yo quisiera, yo quisiera dejarle, me dicen todos lo mismo. Este es un material de, este es un material que tiene todas las posibles actividades en materia cultural que podemos hacer con la alcaldía. Desde producción de películas venezolanas subtituladas en heleno, grupos de música latinoamericana, venezolana, grupos de danza latinoamericana, folclórica. Nosotros tenemos todo un material que podemos presentar en fotografía sobre Venezuela, sobre rostros de Venezuela, sobre nuestra cultura, sobre nuestra geografía, para que nos conozcan más. Y aquí hay un pequeño resumen de materia política y económica de Venezuela. Le da una idea de por dónde andamos. Yo quisiera dejarle también al alcalde 2 libros que considero que son enigmáticos en lo que nosotros tratamos de construir en la relación entre nuestros pueblos. Προσπαθήσαμε να χτίσουμε τις σχέσεις μεταξύ των λαών μας. Αυτά είναι η βάση τα δύο βιβλία. Yo diría que estos 2 libros se pasean entre el pasado, presente y futuro. Περνάνε στο παρελθόν, στο παρόν και στο μέλλον. Pasado a través de Francisco de Miranda, Το παρελθόν μέσω του Francisco de Miranda, quien es el primer americano que visita tierra helénica en 1786, y que fue el hombre que se llevó los conceptos de humanismo y de república a Hispanoamérica. Όλες τις αντιλήψεις για τη φιλοσοφία, την ελευθερία, τις ελληνικές, τις μετέφερε στη Λατινική Αμερική. Y él es el responsable de que todos los países de América Central y de Sudamérica hoy tengamos república. Y pudiésemos expulsar la monarquía y las dictaduras de nuestro territorio. Segundo, es nuestra constitución. Ambos están en heleno. Si ustedes leen esta constitución, entenderán por qué yo digo que somos helénicos. Porque está construido a un fundamento muy profundo de humanismo. No hay un párrafo en esta constitución donde exista algo más importante que el ser humano. Y la economía solo existe para producir felicidad y bienestar en su pueblo. Igual quisiera dejarle 2 CD de música venezolana. Nuestros grupos tocan esta música. Por lo tanto, que la podremos ver en vivo. Y después, lo último, quisiera dejarle el recuerdo de esta primera visita. Venezuela es un país con una historia escrita muy corta.
χώρα που έχει πολύ λίγη γραφτή ιστορία, γραμμένη σε βιβλία. Apenas nosotros, nuestra historia se cuenta Η desde ιστορία μας διηγείται la llegada del español για την άφηση των Ισπανών a su manera fue contado cómo se cometió uno de los más grandes genocidios de la historia de la και με humanidad. τον τρόπο τους έχει επίσης πώς συνέβη και η μεγαλύτερη γενοκτονία της ανθρωπότητας. En Venezuela, después de la llegada de los españoles, en un periodo de 60-70 años, μετά από 60-70 χρόνια, fueron asesinados el 97% de su pueblo. του πληθυσμού των αυτόχθονων. Eso hizo que, como ya no tenían indígenas esclavos, empezaran a Και traer αυτό africanos. έγινε, αφού δεν είχαν πλέον ηθαγενείς για να δουλεύουν σαν σκλάβοι, φέραν τους Αφρικανούς. Por lo tanto, a nosotros se nos aplicó algo que se llama transculturización. Προσπάθησαν λοιπόν να μας αλλάξουν την κουλτούρα, τη θρησκεία. Los españoles destruyeron totalmente nuestra cultura, Εντελώς την κουλτούρα μας, τον πολιτισμό μας, destruyeron nuestras lenguas, τη γλώσσα μας, nuestra religión, τη θρησκεία μας. porque esa era la condición para poder vivir. Γιατί έτσι πίστευαν ότι είναι οι καλύτερες συνθήκες για να ζουν. A pesar de eso, solo sobrevivió el 3% de la población. Πέρα από αυτό, επέζησε το 3%. Por lo tanto, hoy somos una mezcla σήμερα de είμαστε ένα μίξ la Europa española, της ευρωπαϊκής, των Ισπανών, del pueblo africano των Αφρικανών y de una muy pequeña porcentaje de pueblo indígena que sobrevivió. Y sobrevivió no porque se hubiese sometido a los españoles, όχι επειδή δεν υποδουλώθηκε στους Ισπανούς, sino porque estaban dentro en la Amazonia, αλλά επειδή ήταν μέσα στον Αμαζόνιο, hacia el Orinoco, hacia στο la... Ορινόκο, y por eso fueron, που δεν φτάνανε εκεί. lograron δεν sobrevivir. κατάφεραν να φτάσουν μέχρι εκεί. Y yo quería dejarle esta máscara, Λοιπόν, να σας que de una u otra forma muestra που με έναν άλλο τρόπο δείχνει esa cultura, αυτή την κουλτούρα, esa historia que le estoy contando. αυτή την ιστορία που σας διηγείται. Cuando los españoles llegaron Όταν έφτασαν οι Ισπανοί, al pueblo indígena y le dijeron, στους αυτόχθονες, στα χωριά, primero ellos pensaban que no eran seres humanos, que eran animales, σκεφτόντουσαν ότι δεν ήταν ανθρώπινα όντα, ήταν ζώα. y que eran animales poseídos Και ότι ήταν por el diablo. ζώα τα οποία του διαβόλου. Por eso no deberían existir. Και γι' αυτό δεν έπρεπε να υπάρχουν. Pero después en el tiempo, Αλλά μετά με τον καιρό, necesitando los esclavos, τις χρησιμοποίησαν σαν σκλάβους. llegaron y dijeron, bueno, pero si dejan de hablar sus lenguas y hablan español Τους y se υποφέρουν να μην abandonan μιλάνε τις γλώσσες τους και να μιλάνε ισπανικά και να εγκαταλείψουν y se abandonan sus religiones y adoptan la religión τις δικές cristiana τους romana, θρησκείες και να pues podrán seguir siendo esclavos y estar vivos. έτσι μόνο θα μπορούσαν να ζουν, αλλά να είναι και σκλάβοι. Y se produce una fiesta Και έτσι άρχισε να γίνεται μια γιορτή en los días de Semana Santa, τις ημέρες τη Μεγάλη Εβδομάδα. donde el pueblo se disfrazaba de diablo. Ο λαός δινόταν σαν διάβολο. Se ponían un traje rojo Έβαζε ένα κόκκινο λοιπόν y le μαντήλα ponían estas máscaras. και βάζε αυτή τη μάσκα. El jefe de los diablos Ο tenía αρχηγός 4 των cachos. διαβόλων είχε 4 γέννητα. Los diablitos normales, Τα como διαβολάκια, nosotros, όπως εμείς, solo teníamos 2 μόνο cachos. 2. Y ellos bailaban Χόρευαν y festejaban durante una και semana διασκέδασαν entera. για μια εβδομάδα ολόκληρη. Al final de la semana Στο τέλος της se εβδομάδας, dirigían a la iglesia φτάνανε στην εκκλησία, στην εκκλησία y se sometían al poder de la iglesia, και de la έτσι Inquisición. υποδουλωνόντουσαν στην δύναμη της εκκλησίας. Y bueno, esto hoy en día es considerado patrimonio cultural de la humanidad, esta fiesta. Πλέον έχει αναγνωριστεί από την UNESCO ως κληρονομιά της ανθρωπότητας, παγκόσμια. Ellas se hacen al ritmo de los tambores. Όλο αυτό γίνεται σε ρυθμούς των ταμπούριων. Y bueno, esta máscara tiene en la parte posterior la leyenda tiguereña Και y στα en ελληνικά και español. στα ισπανικά. Y es una expresión de lo que somos como pueblo. Μία έκφραση για το τι είμαστε σαν En la λαός, για το Constitución τι dice que προσφέρουμε. somos un pueblo
pluricultural y multiétnico. Το ΣΥΤΑ μας αναφέρει ως έναν λαό πολυπολιτισμικό. Y eso lo asumimos hoy en día con mucho orgullo. Και σας το δίνουμε με πολύ μεγάλη περηφάνεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν έχει μάλλον. Ευχαριστούμε για τα καλά λόγια και ελπίζουμε αυτή η συνάντηση να είναι το ξεκίνημα μια συνεργασία, γιατί πιστεύω ότι οι δημότες μας θα θέλουν να γνωρίσουν από κοντά και τον πολιτισμό και τους αγώνες του λαού της Βενεζουέλας. Έτσι, από πρώτο χέρι, όχι από αυτά που ακούμε. Οπότε θα αναπτύξουμε κάποιες σχέσεις και σε πολιτιστικό επίπεδο, αλλά και σε πολιτικό επίπεδο για ενημέρωση για τα ζητήματα, να πάρουμε την εμπειρία από τους αγώνες. Να συστήσουμε ότι είναι και άλλοι δύο δημοτικοί σύμβουλοι. Οι νεότεροι του Δημοτικού Συμβουλίου. Εκπροσωπούν την παράταξη του Κομμουνιστικού Κόμματος. Ο Βασίλης ο Πατσάκος και η Σταυρούλα η Μελαγάρη. Ξέρεις ισπανικά? Ξέρει και ισπανικά. Απλά εμείς ενημερωθήκαμε για τη συνάντηση. Εντάξει, ελπίζαμε ότι θα είναι εδώ και όλες οι παράταξεις. Εμείς αυτό που και σαν εκπρόσωποι του Κομμουνιστικού Κόμματος, το οποίο μας χρεώνει σε αυτή την αποστολή να το αντιπροσωπεύουμε στο Δημοτικό Συμβουλίο, θέλουμε να πούμε ότι πάντα το κόμμα μας ήταν αλληλέγγυο στην πάλη όλων των λαών. Πρώτα και κύρια για να ξεμπερδεύει ο κάθε λαός με αυτόν που του σκύβει το κεφάλι στη δικιά του τη χώρα. Primero por no someter a cada pueblo a las fuerzas. Γιατί και σε κάθε χώρα υπάρχει αυτό που λέμε η Νέα Ιωνία και η Εκάλη. Δηλαδή, πλούσιοι και οι φτωχοί. Existe la zona de Nea Ionia y la zona de Cali, los ricos y los pobres. Επομένως, εμείς ήρθαμε να παρακολουθήσουμε τη συνάντηση για να δούμε και να ακούσουμε και τις απόψεις και ακριβώς και από το χέρι κτλ. Και από εκεί και πέρα υπάρχει και ενημέρωση και τέτοια από το κόμμα, δηλαδή υπάρχει και μια συνεργασία και πιο στενή με το Κομμουνιστικό Κόμμα της Βενεζουέλας που συμμετέχει με τον τρόπο του στην πολυβαριανή διαδικασία. Καλό κουράγιο και καλή δύναμη. Αναφέρθηκε στον κύριο Τσίπρα και για την οικονομική βοήθεια που θα μπορούσε να υπάρχει στην Ελλάδα, σε όλη αυτή τη δύσκολη στιγμή που περνάει. Υπάρχει κάποια τέτοια συνέχεια αυτής της προσπάθειας που έγινε τότε? Lo que fue mencionado al señor Tsipras sobre la ayuda económica, ¿existe la eventualidad de seguir este proceso? En el caso del diputado Tsipras, él ha manifestado conocer δήλωσε το ενδιαφέρον του να γνωρίσει la experiencia de estos tres países en especial. των τριών χωρών ιδιαίτερα. Sobre el petróleo, la petróleo. Mire, yo creo que el tema del petróleo inclusive pasa por otras decisiones previas, porque no se trata de importar petróleo de Venezuela. Más aún cuando hoy estamos en un país que es un potencial productor de petróleo. Y que lo más importante es cómo logra el país desarrollar una industria petrolera con sus propias capacidades autónomas y no controlada por transnacionales energéticas mundiales.
Y le digo esto porque Venezuela fue un país que durante más de 100 años su industria petrolera fue dominada y controlada por los Estados Unidos. Su pregunta es que vamos a darnos No, es que no. Primero le insisto, no creo que ese sea el problema más importante. Segundo, eso es algo que se ha conversado ya desde hace muchísimos años. En el último encuentro de Alcure, en Europa, en Austria, en Viena, el presidente Chávez, cuando esta crisis todavía no se veía venir, ante todos los presidentes de la Unión Europea, les dijo la disposición que tenía Venezuela de hacer acuerdos bilaterales en materia energética. Y prácticamente ningún país de Europa vio esto como algo viable. En este momento, nosotros desde hace más de 4 años presentamos a la República Helénica nuestro interés de hacer un acuerdo marco que va mucho más allá del tema de vender petróleo. Porque si basáramos la relación de Venezuela y la República Helénica en vender petróleo, eso se pudiera hacer con cualquier transnacional del mundo. Nosotros estamos hablando de otro tipo de relación, una relación de carácter integral, una relación que vaya desde lo cultural y lo social a lo económico. Nosotros no podemos entender que exista una buena relación económica y una mala relación política. Por esa razón se planteó un acuerdo marco. Se hizo en el primer momento que estaba el presidente de la Nueva Democracia, pero no existió ningún interés.